Hambai, khulumkha. Tini Third Foundation Tipra Mothani chini Maharaj Pradyot Kishore Manikya no ang khulumo. Bini prerona baino obo tini aswk jora ma agogo. Bono taibo Kaitor hamari rithung, tai oro phainai chini joto block, district block, president, secretary, members, tai leader of opposition, honorable MLAs rok, honorable MDCs rok, tai chini bwrwi mothani joto leaders, youth ni, students ni, joto no ang kha kaham rio. Tini oro chini Third Foundation o nrao jotono sio, aswk jora baino chwng bisi kwtham baino chini aswk MLA rok ma wngkha, District Council Administration bo chwng yago twi mankha. Obono uphold khlainani, obono chini yago tonani ang bisi brumni ani bwkhano ang kwtal khlaio. Tini bo ang 1969 o Wildlife Protection ni ain swkang ani o moisle bukurni jacket no ang Shillong o Boro Bazar Lanu no aphur tailoring dorji Lanu tongo. Bono ang khlai surimani tabok bo tai tini prai 40-50 bosorni ulo ang sakao chungwi bo phaikha, jaga taka kichi kwchak wngkha ai phuno, aphuruni ani bwkha je juan tongmani, ani bwkha sikhla wngwi tongmani, abono muitu khlainani bagwino ani sak sakno juan khlainani bagwi tini ani o muisle bukurno ang chungwi phaio. I believe all the young people will like to learn new things today on the very third anniversary of our day, of Foundation Day. And you should review and renew your new life. Make yourself younger. Today, remembering my age at the time of 1969, when there was the government of India, neither state government introduced Wildlife Protection Act. So I caught this python from Cachar, Assam. So I took it, I had taken to Arundhati Nagar Training Center. I got it trained and I got forest clearance also. Then I have stitched it at Boro Bazar, Shillong. Lanu, one good tailoring was there, who could stitch both the side, I can wear it. So I was so happy at that time that I could have this jacket. Today, it renewed my heart and my mind. I'm still the young man of 1969. So I advise all the young stars today, because of our beloved Maharaj, we have 13 number of MLA, and the ADC administration is in party's hand. Although many people do not remember the party performance, they want to do everything of their own institutional capacity. Anyway, I have no problem. But at the end, whether you will be proud enough to say that because I have done this or that, today I can still enjoy my past life. I fought a good fight. I can say today, I have finished my course, I'm going to be 80 soon. So still I can walk this much and I am able to share my idea with others. So today I want to give this heart and mindset and challenge to every young people today. We are all young. Our Maharajas is so young, so nice, so beautiful, walking here and there. Today, he had taken the shoulder of entire our state's affair and taking different direction of talking with the government, different agencies of the government, so that we can achieve something for our people. Tini boni bagwi no jotono ang ma koyo, bwrwi wngthung, chwla wngthung, the student, the youth, businessmen, maybe employees, you have all equal responsibility. It's not time for long speech. Abono ang taibo se sanai, narao tini onek 50, 60 bosor rok wngkhana, 70 bo wngkhana, kintu nwng sak sakno bura ta chongdi, bwrwi rokbo bwrchwk ta chongdi. Nwng sikhla, nwng juwan, nini ha, nini jatini bagwi you have responsibility. Abono challenge nani nongthung hinwi ang o third Foundation Day of Tipra Motha ni o jotono ang bwkha sharing ma khlainani bagwi ma bachao. All the best. Good luck. Hambai.